Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Dan ini kita kedatangan mesin cuci LG ya, WP 600N. Kendalanya di pengering sih, berasap dan pas dicolok jeglek. Setelah kita bongkar, kita buka. Yang penyebab awalnya sih ini ya, seal pengeringnya telah bocor, jadi kena ke dinamo. Ini setelah dibuka, nah ini kebakar. Kalau sudah terbakar, terpaksa kita ganti dengan yang baru atau digulung ulang. Cara pelepasannya sih dari tinggal kita gunting, kita potong sambungannya seperti ini aja guys, supaya mudah pemasangan kembali. Ini sama api. Ini apinya. Oke. Ini dinamo barunya buat blue, black, red. Berarti blue ini api masuk, api langsung dari kabel. Black atau red masuk kapasitor salah satunya. Oke, mari kita pasang. Nah, ini setelah pemasangan, ini saya kasih ini supaya jika terjadi kebocoran tidak langsung lari ke dinamo ya. Misalnya baut pengeremannya sudah tidak, apalagi mungkin pun orang yang punya juga tidak memakai pengereman. Kita lanjut penyambungan. Menyambung kabel. Dari kabel api langsung dulu. Kabel api langsung sambung ke biru dinamo ya. Kalau yang selebihnya yang dari kapasitor tidak apa-apa, terbalik salah satu aja, mengikuti warna juga boleh, yang sama warnanya hitam. Oke, nah kita akan tes. Untuk mengetes, dicolokkan sebentar, nampak perputarannya ya. Bentar ya. Oke, misi berhasil. Selamat mencoba. Berhubung kapasitornya 6 UF, sedangkan dinamonya hanya 3, paling besar 4, jadi kita rombak juga kapasitornya. Kalau tidak akan menyebabkan dinamonya panas, jadi saya rombak. Saya juga tidak ada yang 3 UF, jadi saya pakai 2,2
dengan 1,5, jadi totalnya 3,7, hampir mendekati 4. Tidak apa-apa, kita coba colokkan. Oke, lanjut. Oke, mungkin saja.